O le atatau tapo I atu le atua. Lo wanga ngai, ia e whaamanu atu I le li. O mea umafo I o tonu ia te au, ia whaamanu I lona suafa pa ia. Tātou te talo, mo le anganga pa ia. Le atua lo mātou ta maa silsili e se. Yesu ke riso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. Le anganga pa ia lo mātou soaswani. O mātou o atu I o luma I le nei tae au, o I mātou o le mafutanga tina o lau Matagaluega. Mātou te whaanono manu I lau a fio. Ai mātou te langona lo mātou vai ma lo mātou le atoa. O lea mātou te pulu nau ina ai lo lava nganga pa ia. Ina ia to ia la mātou mafutanga nei. Ina ia mātou whaia le nei Sauniga, I le moni ma le whaamaoni. Mo le vi inga o lau lava a fio. O no lo suafa Yesu o mātou vala awai. Amene. Tātou pese le atua I lona vi inga iwa sfulmalua. Iwa sfulmalua le pese tātou te pese ai. Ia pepese, Alleluia, fafeta. Ia pepese, Alleluia, fafeta. Lena fio mai lunga lewa fai afa paolo ai le puanga ia pepese Alleluia fafeta Ia pepese, Alleluia, fafetai. Le fesoa so animai, Emanu yaitalo sanga, Atoa uma mea e fai. Ia pepese, Alleluia, fafeta. Ia pepese, Alleluia, fafetai. O le whaitauina, o le tuspa ia. Tusi mai le whenga inga whau, wa maua mai le evangelia a Ioane o lona mata upu mua. Tātou whaitau whea wawai mai le whai upu e whaasful mai le tolu, whaangata mai le 5 mai le tasi. Evangelia a Ioane mata upu mua, tātou whaitau e peo na masani ai, mai le whai upu e whaasful mai le tolu, e whaangata mai i le 5 mai le tasi. Whaafonga maia o awhionga pa ia nei alo tātou atua. O le tae au a whinangalo ai Yesu e maliu atu I Galileia, wana sila fia Filipo, o na whetala I atu lea o ia I ate ia, muli mai I ate au. Wa maua na Natanielu e Filipo, o na whai atu lea I ate ia, wa mātou maua o ia I le watu sia e mose le tula fono, a toa ma le au perfeta o Yesu lea, o le atali o Josefa, o le Nasareta.
Wa sila fia Yesu o Natanielu lo sau ia te ia, o na fetala iane lea ia te ia. Whaauta le Israelu moni, e leai sona pepelo. O na tali mai leo Natanielu, rapie, o oe lava o le alo le atua, o oe lava le tupo Israelu. Faitau pea. Mai le whenga inga tuai, Seu Terenome lona mata upu e ono, whaitau whea wai mai le whai upu e se fulu, se ia ngata mai le sefulu ma lima. Seu Terenome e ono, whai upu e se fulu, whaangata mai i le sefulu ma le lima. A wha o ina oe e le ali ilo watua i le nuu na ia tauto ai i o tama, o apera amo, o isa ako, mai akopo, e avatu i a te oe, o a aitele malelelei, e tele i whaia. Ia oe, ne ingalo ia te oe o le alii, nana au mai oe na le nu o aikopito, o le mea sa nofo polonga ai. Aua tau te mulimuli atu i atua ese, o atua o nuu e vanga vangaia o tau. Tau ia ina ia whaamanuia mai le atua e ala i tātou whaitau, ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia, tū mau atu ia te ia lo na lava vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amene. O tātou tālu sanga, o le awhia ngai lea matina o le Mafutaga, o le tatalo whaafutai, o tā pena ma iai le sui mai le pūlenga i mātū, o le whaatou e senga, o le pūlenga Wellington e saute, ma le tatalo mana onga, o le pūlenga Wellington e saute. Tātou wifo matatalo. Le atua pe iai. Le atua o le alofa, ma le alofa muti muti vale umalava. O le atua sa tai i whainga malanga umi, ale matanga luenga i le nei tausanga. O lea ua toi o seanga, o na mae a lea o feau, manga luenga o le nei tausanga. O a mātou whawhetai tele, i lau alofa, ma lau angalelei. Au wāsa e pui pui, ma lawe ai i feau manga luenga. Ai maise le soifua o le nei matanga luenga, i soo se tafa, o langa au nanga i lau ngā luenga pa ia. Whawhetai i lau alofa, ua waaia e sulu o le tino, le poto manuia mai o le Mafutaga tina, o le matanga luenga i le nei tai au fau. O le whaalinga lea o lau au wai, pea ia i mātou i aso uma o mātou ola. Whawhetai i lau wanganga, whaamā whana, o na onisi o le Mafutaga, ua lea mawhai o na mātou whaatasi, o na ua whai i langi le wholaunga, a wā e pole pea laua fio i le soifua ma le ola o le tangata. Whawhetai tele i le ngaluenga mana
o lauanganga pa ia, sa tauto o lua o lo mātou wola au auna. Whawhetai i au awhionga pa ia, o la o whaapea o na mātou maua i pea. Le whaamalosi au, ma le whaaloto tele, ia i mātou whe au mga luenga. Ai maise le whaolatanga, e ola ia, e ala ia Yesu Keriso, le mātou ali i whaola. O le na maliu matoitu manu malo mai le oti, ma le tuunga mau. Ua whaola ina ai mātou, ma le lalolangi atoa, pe a whai e moni o na mātou talia, i le salamo ma le whaatuatua whaamaoni. Tu mau pea ia te ia le vi inga, le se i o i le whaavavau lava. Le tuelo mātou tamā, o le nā wai luma la mātou whaaftai. A le nei tū la. Le atua mi o tōnu e, o ai ea, a mātou sulwhai i ai, mō so mātou whaamangalunga. A wā, e la ngona pēr lo mātou whaatawaa, ma le le ato toa i o luma. O i mātou o tina o le pae ma le auli, ai ua le atangia la wafio i o mātou tangata. Ua le moni lo mātou wola wala awina i tofi matiute wa e to tofi ai o mātou whātau waa, mātou tautu ai mō la wafio. Wa tau solo mua i mātou o na whaavai i nisi o mātou tina o loo fia tau sa ili ma au nātu mō la wafio. Wa mātou manatu whaapito lava i mātou ia i mātou lava. Wa le aiso mātou whaamaoni e sau awei o mātou tiu te whaatina. E le ngata i tutonu o laumata ngaluenga. Ai ua whaapea foi i tutonu o lau e kālesia. E ui ina te tele ti munga ai mangalo lava. Ai le mangalo ai lava le sami. Ai ua whaapea nā foi o mātou tangata. Alo whatama, la mātou, ia e alofa whaamangalo i mātou. La mātou i whonga nei, a vea le totopa i o Yesu Keriso, o lena maliu whaalawa au i lungo le sātauro, ina ia mamangalo ai i mātou lau whanau. Watu i ai i mātou, i le mafutanga mawhanawhana ua uma o na Sauniga, e lo walu pelo Yesu Keriso, ina ua moni wha mahaoni lo mātou, loto ua salamo moni ma le atu o toa. O le mātou whaatu e senga lea, e alatu i lo svapa ia Yesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaula. Le atua whaafonga tsa loi. Liu alo mai au fufonga o tāpua i lau whanau i le nei tae au. Wa mātou o atu malo mātou o nganga whaamau a lalo. Le atua whaamole mole o lau whanau fia whai manuia. Se e alofa malilingi mai lau whaamanianga. I lunga le nei mafutanga tina o le matanga luenga. O se mafutanga mana o mia lau fisoasoan. Lo mātou ta mai o le langi. Te le manoa noa. Au whaamanuianga i le tino nei. Ai sile au whaamanuianga i la le nganga. O lo wanga le ima lo walo fatu no lea. Wa sa lilo i o mātou langona mo mātou whamoe moe. Mātou te pēnei le nei tae au. A o lo walo fatu noa lea. Ma lau whaamanuianga lea ta mā. I lunga le nei matanga luenga e ala le mafutanga tina. Whale sāta i tasi.
Fale sao toe ina, whaatonu ma le fale tua. Toe ina ma le fale tua, le au whainga luenga tu tofi le tua. Ma o lātou fale tua. Whai whi au nofo a inga. Whai whi au I umai mālua. Le au penisioni. Ai maise o fale tua wa a fisoa soani. Mātou wa ia le mātangu fio le nei tai au. O nau lau whaamanianga lea. Mai le nātau sanga ua mawai. Se ia mātou wau lia mai le nei yaso. Wa whātau nuina ai foi. Le to finga muli muli ale matanga luenga. I le mafutanga o au atina. Awa andalese nuala wa fiolo mātou tama. Pope nei mātou te le umawale nei mafutanga fia. Ma le mātangu fia wa toi fei loa I lau whanau. O lea mātou te o atu wai. Se ea lofa ma whamanuia mai. Whamanuia I la mātou taitai. O le wāwea ma taitai o le mātou Sauniga I le nei aso. Ia whapeo na maua so na whina ngalo. Mawalo na lo te le wha oa ina o ia. Whapa ia ina o ia. Ao whianga iai ma le taita ina o le nei Sauniga. Tā ua. A wale amata ina o le mātou waso. I le tuwhinga le mafutanga tina le matanga nuenga. So soani fo I tina mautofi. Ui o le alatou fola lo whina ngala. Yo I mātou fo I o whea ngai matalo sanga. Lei lava se poto pe se atamai. Alo mātou whanau nau I lawa fio. O e pa I mai le anganga pa ia. Ina ia whaalotu tele mwhatu puina whangangana ina I mātou. I upu tau lawa fio. La unga lava I lawa fio. Ai mātou whaalongolongo male tutoa. Mātou te talo le atua. Se ea lofa ma whamanuia I whale sā taitasi. Mafutanga taitasi mo lātou taitai. Ia iai le whamanuianga lawa fio. A mātou ngā luenga tau whai wiu o le nei tau sanga. Au mailo fi le mu. Ia whai wina mea umailo wanga le leita mā. Ia maua I mātou. Le whi oe ai ma le whi tau siai. Maua I mātou le whi lango mai. Ngā lulue whātasi. O le sini leo wha moe moe. I tu tonu o mafutanga ti nāta I tasi. Mātou te talo le atua lofangia. Nai o mātou taitai. Whale sā taitai. Ai mai se. O whale tua o toe ina. Whale tua o toe ina whaatonu ioi. Lo mātou ta mā. Mātou te tuina atu pēr o lātou soi fua le tino. Mauai lātou I ngase. A oe lava o le fōma I sili. Mātou te tā pāla o whaamalo longa. A wā o oe lava e ala mai ai. Lau whaamalo longa I lo lātou soi fua le tino. Ai sili lava I le anganga. Mai se le nei pōtu pitonga uma. Tai o mafutanga taitasi ai mai se o mafutanga taitasi. Ia iailo wanga le lei. Ia iailau whaamanianga ia lātou whi au tau wāti ai. Ai mai se o lātou ngā luenga tau whai wiu. O le nei tau sanga. Ia iailo wanga le lei maua I mātou. Le loto te tele ma le whialo whani. Ngā lulue whaatasi ia awane I o mātou musua. I o mātou whaalongo. Ma mātou tali tonu o laua fio. E te whesoasoani so se mawhatianga. Ma so se mea o loo mātou mana o mi ai laua fio. Mātou te toa te tūli o mātou tūli vai. Ma mātou wole atu, mwhape atu tamai. O oe o le atua anga le lei. O le atua whesoasoani, o le atua tali manao. Se e alofangia le mātou wifonga nei.
Mātou te tālo whamanuia I tamā le ekalesia. Tai o au lotu taitasi. Ia iai lau whaamnianga lo mātou tamai. Mātou te tālo ina ia mātou whanau. Mālolo mai I lātou mai a lātou whiau mga aluenga. Mai se o te tonu I whale a onga. O whaia se mālolonga ia iai lo wanga le lei. Malutia lo lātou wola. Le ne vai tau o le sao le. So I fuanga. I fianga ma mea o whātou sinango fiai o lātou tangata. Le atua se anga le lei ma mau ese. Ma I lātou wia mea uma. Ia tā iala lau o fio. I lo lātou soifua ma le ola whaale anganga. Tai whātasi mai I lātou ma I mātou uma. Mātou te o mai whātasi. Mātou tāpua I lau o fio I aso sa uma. O lo lātou manuia lea tamā. Pisoa soani. Oe o mama I mama fatia. Nai whanau. Fia maua le pisoa soani. Mai se o nai whanau a le aini mātua. Nai whanau o fia maua se māpusanga. Mai sa wanga I te tonu a inga. Se anga le lei maopo ina I o au file mo. Lo mātou tamai. Se lo whangia le mātou Mafutaga nei. Le tau whai uwina o whiau ngā luenga le Mafutaga. Ale mataha ngā luenga atina. O alava meo le a mātou tala noa ina. O ani fuafuanga ma mau. Alau Mafutaga o fuafua. Le eise mea whatau nuina. Pe au noa malo mafutaina o I mātou. Le atu waelo mātou tamā. Mātou manatuasi o mātou watunu. Pele I Samoa. Olo o iai le tele o nai o mātou wainga. Se I anga le lei. Le nei vai tau o le tele o le. O mea wawhaina ai le soifua ma le ola. Mai se o me tutupu. Whaalave lave whaafua se. Se ia anga le lei ma pai atu I ai lo file mo. Anga le lei ie o fia maua lau fisoa soani. O ie o whanoa noa le atua. Se ia lofa ma pai atu I ai le mawhanawhana o la ua fio. Mātou mana tuana I o mātou tina. Wa le mawhai o na mātou mafuta I le ne yaso. O na o le soifua wa matua. O soifua wa whaina I ngase o le tino. Ia pai atu I ai lau whaamalo o longa lo mātou tamai. O mātou te talo ia. Le atua whaamole mole. Fisoa soani mai. A vatu le soifua o le nei Mafutaga. A mata mai lava ie tai. Se ia o lava I se au pito I titi. Ina ia whaapeona mātou au lia. Le lua afe, lua sifuru ma le wha. Ma mau ni mala. Ma mau ni me ono tutupu whaafua se. Ia whaina I le soifua ma le ola. Le ngā luenga atia e alau Mafutaga. Ia anga le leila au fio. Mafutaina a mātou tai o le ne yaso. Ia maua so lātou langona, maua so lātou manatu. Ia wale taitaina o le Mafutaga. Ati nā o le matanga luenga. O mātou te talo ia le atua. Mātou te avatu whaatasi malo mātou loto. Whaanau, whaamole mole se e alofa. Talia mai. Whaia pe iai lo whina ngalo. Ai aua lava ma so mātou loto. O na olo suafa Yesu o mātou te talo atuai. Ai mātou te fia te talo pēha. Ile te talo na ea o mai a te I mātou. Lo mātou te mai o ilang. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo le lalolangi e pe o na whaia le langi. Ia e fua I mai a te mātou le aso nei o mātou. Ai e tau ma le aso. Ia e whaamba ngalo I a te mātou I o mātou o ngasala.
Pe ona mātou fui ona mātou whamangalo nātu. I wanga le anga mai a te mātou. A wofu I te taita ina I mātou I whausosonga. A ia e la vea ia e mātou ai le lea. A wae o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavaula. Amen. Tātou toi pese atu I le vi inga se lau ono sful malvalu. Se lau ono sful malvalu le pese. O le atu la atu le tātou tofi mua mua, o le launga mua mua, o le sunga le faltua, o le aoa afsosoani, ia Cecilia Aitongi. Cecilia Aitongi. O le launga I le suafa malu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ameni. Ioane lona mta upu moa mua, a lona fai upu e whakasifulu ma le iwa. O loo iai upu ia, ua o filifilia e a vea mamatua, a tonu. O le a maua aini faa, malo si au faa le anganga mo I tātou, mai faa pea lona faita o wina. O na tali mai lea o nata ni elu I te ia. Rapie, o e lava o le alo o le atua. O e lava o le tupu o Israelu. O na tali mai lea o nata ni elu I te ia. Rapie, o e lava o le alo o le atua. O e lava
o le tupu o Israelu. O loo whaasolo pēa whaitau ngā tusi o le nei vai aso atoa. E whātatau i le manatu a o lea na amata mai i le asa na te anei. A olu mana i aile kirisimasi i le aso ngafua. I le manatu e whaapea. Kirisimasi mai Ioane. Kirisimasi mai Ioane. Ma o loo filfili ai e le tusi whaitau aso le evangelia a Ioane. E whaasolo mai ai tusi whaitau. Ai mai se o manatu au tu o aso taitasi o le vai aso a toa le nei. O le manatu au tu la o le aso i le tusi whaitau aso e whaapea. O le alo o le atua. O le alo o le atua. The Son of God. I moli mau ale au whai evangelia e toa wha. I le whenga inga fōu. O loo manino mai ai. Ia la tō moli mau. E whātau ia Yesu. Malana tala lei. Le whelanu la nuai. Ma le matango fie o i tū uma. I la tō sila sila. Ai mai se o le ese o ana vātau. O loo tau lai i ai a la tō moli mau. E whātatau ia Yesu. E pei o nei. Pei o nisi nei. O mātai o le tala le lei e whātatau i le tupu tau tua. O māreko, o loo ia moli mau e whātatau ia Yesu o le keriso ngalui. O loo whātu saina le moli mau a luka o le tala le lei e whātatau i le tangata a miotonu. Ia male moli mau a Ioane, o loo wha upuina, o le tala le lei e whātatau i le alo o le atua. O ta manatu foi, o loo palasi mo tala whengai le lei lava, le manatu au tu o le aso, ma le tusi whaitau o whiwhilia. O le tusi whaitau la o le aso, e pei o na tata atou whaitau wina, o loo mafuli i le wala au wina whaapitoa, e Yesu o Filipo Manatanielu. E avea maon so. O le mea moni, o loo manino mai i le tusi whaitau o le aso, na o Filipo na wala au whaapitoa e Yesu, ina ua ia sila fia o ia i kalalaia. Ma ofo i ai e muli mai i a te ia. A o Natanielu na maua e Filipo, ma whai atu i a te ia lana tala inga. Ua mātou maua ina ma whai loa i lena tūsia e mose i le tūla a whono, a toa ma le au perfeta, o Yesu lea, o le atali o Josefa o le Nazareta. E ui ina sa whaisi whale tonu o Natanielu i le tala ua mamoli mai e Filipo. O nei iai fo ina i ala tō uputuu. E masani ai, e whaatatau i a Nazareta, e whaapea o tangata le tali tonu ma le whaatuatua. Ai toe maua lalo lonta mau a inga. Ai na o lava ma Filipo i a Yesu. Na abea le ngā luenga whamalo si awa Filipo, na whai i a Natanielu. Na sila fia ai a Yesu o Natanielu o lo alatu i a te ia. Ma mea, na toe suia atoa ai a Yesu le loto whaloto lua ma le leta li tonu o Natanielu. Ma alan sulu i ai i le mala malama o Keriso. Whai mailan tali, wa avea ma matua o le aso. Le a oe. O oe lava o le alo o le atua. O oe lava o le tupu o Israelu. O te manatu foi, o le whiau lea, o le tala lei o le ne Kirismasi. Ua mamoli whatasi mai e Ioane, ua ia moli mau mai ai, o Yesu o le alo o le atua. O le tala lei lava le na iloa e le au leo mamoi, i le pō o le bailuanga o le Kirismasi. Ma tutupu ai le fefefe ma le matatau. Aina wha amalo si au le angelu. Au ato te matatau,
a wafa auta. O te au maia ia te o tau le tala le lei e oli te le ai no uma. Na o sina wha manatu i so o seto, i so o ia e to o lua, o lo tā ua i le tala. O Filipo manata nielu, o ila ua umalawa, o tama mai kalalaia. Ai ese pito nuu e o mai ai. O Filipo o le pelisaita. E nuu whaatasi ma antelea ma Peteru. A o Natanielu o le kana i kalalaia. O kalalaia foi e iai ma Nazareta. O kalalaia e le tu i matu o Israelu. O loo iai anga waa o Filipo i le tala. Ai maise o moli mau e pei o na moli mau ai Ioane. O se tangata e fia i le tala ia Yesu. E fia e ta i mai tangata ia Yesu. E fōlinga mai o Natanielu e maasani ma Filipo ia po sana o wofoi. Ai ina ua whaasoa atu Filipo ia Natanielu. Ua whaape atu. Ua mātou maua o ia, le ua tūsia e mose i le tūla fono, a toa ma le au profeta, o Yesu le atalii o Iosefa o le Nazareta. O lo manino i le whai upe fulu ma le ono, le talitonu o Natanielu, i le tala o whai lo atu e Filipo ia te ia. O le mafua anga lea na ia toi fasili ai ia Filipo e whaapea. E mawhai ea o na tupu o se mea le lei mai Nazareta. Ona o loo whaalongo Natanielu i tala avi o Nazareta. I lo lātou te ena o Yesu ma le talitonu i le tele o vāwenga. Ma whaamalo longa ma lona awa o atu e whaatatau i le mālo o le atua. O le winga lea na o upu a le tusitala o Ioane. I le whai upu e se fulu martasi. O lo whaapea mai. Wa maliu mai o ia i lona labanu. Ai le Italia o ia e ona lava tangata. Ai ui lava i se le talitonu o Natanielu. Ai salangona lava tua lalo a Filipo whaauso. Natanielu i nā sauia i nā matamata. Oni awa onga tāua ia mō tātou tina o le Matagaluega o le Laumua o Aotearoa. Ia mau pea le to vai i tūlanga au o le alo o le atua. Tu ua lalo ma wha malosi au i se tina a o se uso ua tau wha vai. Ma sanga wha atupu ai pea le nofo le lei ma le nofo fealfani. O Natanielu sa le talitonu ia Yesu. Ona o nisi o tala sa whaalongo ai. E winga ia Nazareta ma tangata kalalaia. Ai ina ua whaia e Yesu i ai le wawenga ma sui ai le loto le talitonu ma avea ai o ia ma so o moni. Ua whaaola ina. Whai mailana moli mau. Rāpie o oe lava o le alo o le atua. O oe lava o le tupu o Israelu. Ina uali ua Yesu lo na loto le talitonu. Na avea lana moli mau ia Yesu. O ia o le alo o le atua. A o ia foi o le tupu o Israelu. Ma mea ua whaafia ina ai foi. Ma le fina ngalo Yesu. Ma toe fetala iane. Ia Natanielu. E te vaaya mea silisili i nei mea. Ina ua sila fia Yesu Natanielu o lo sawi a teia. O na ia fetala i atu lea. Whaauta o le Israelu moni. E le ai sona pelo. Sa le ia mana ia Natanielu le na. Ua whaamamaina lo na pelo. Ai o le a ia moli mau i le mea moni. O te manatu o nulu i taule le ia mo i tātou uma. A whai o mawhai o na whai suinga o ni mea whale le sa tātou mātani ai. Ia vi ia le atua. Ia ai tātou te talo pēa i le atua. Ia wsosoan mai i tātou
o tina o le Matagaluega. Aua, le ai lava seisi o i tātou e sao ma ato atoa. Ai ia ave i tātou ma tina e whātua ma whāmoe ma i aita ma o tātou a inga. I atangia i mea tātou te whaia, le alofa ma le loto maulalo. O le whaamaoni ma le onasai. Aua o le lelei ma le ola o se ainga, o se e kalesia, se pūlenga, ma se Matagaluega, pe a whai o iaini tina lei. Aua o ngā luenga lei uma whapena, o ngā luena whātinoina uma e le alo le atua. Ma o ai lava ina maliu, ona oe mau ma i tātou uma. Whetalai le alo le atua, ua o sau ina ia o tō maua le ola, ma ia o tō maua atili ai lava. E le sili lava se alofa i le nei alofa, pe a o foina atu, e se tasilo na ola, mo ana wo. O na tali mai leo nata ni elu ia te ia, rā pie o oe lava o le alo le atua. O oe lava o le tupu o Israelu. Soifua ma ia manuia, ameni. O le to'olona lua, o le whaitua tia konu, ia tilo mai na muali. E le suafa manu malo o Yesu Keriso, le ao le ekalesia, o te moai whaatalo whaatuai i le paia mawalunga, o le Mafutaga tina, i le Laumua o Aotearoa. E le suai o le sunga i le taitaifono, o le Mafutaga tina au. Le sasu o le sasunga o le whaletua o le toi ina whaatonu. Ne sasu o le whaletua o le toi ina. Whaatalo whaatu, i whaletua o whaawhiangainga. Whaatalo whaatu, lau awhionga le masiofo, e no fuatasi o le Matagaluega, ma le pūlenga. Whaatalo whaatu, i whaletua to ina malo lo manu malo. Whaletua, whai au, no fua inga. Whaletua o ao. Whaatalo whaatu foi, i whaletua mai le Laumua o tūmua, o tātou whai tāpua inga whaatasi le nei aso. Ma lole soifua maua, ma le langi mama. Ma lole folau, ma lole whaatotoa. O te whaafatai i le atua, ona o le neia wano whaauro, wa ave ailo o whaatau waa. A wala na upu whaawina i le nei aso. E whaapitoa la o whaafetai, e sia o tina whaaleanganga. Le whale tua o le tau ina whaatonu, Mary Pasetu. Le whale tua o le whaiwhi au whai a aunga, whetūtu o lima. Whale tua o ao. Na i o tina mātutua. Na i o uso a tina i te tono sia o Mafutaga pele ha veri nei. Whaftai la o tau whaatua toa. Ma la o tau tau wha le tua. Ua o tau whiriwhiri ai lo whaatau waa ma lo vai. E whai masui le nei aso. Whawhetai te le lava. O la o tau pule lea. Ai ole la unga ni sua whamamalu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga sa. Ameni. Ua maua le manatu o le launga i le tusi na whaitawina. Ioane mata opu mua,
Fai upo e whaasfulu ma le tolu. E whaangata mai le 5 ma le tasi. A ua o filifilia le fai upo e whaasfulu ma le iwa. Ma se vaenga o le fai upo e 5. E whaapea lo na fai tawina. O na tani mai lea o na tani elu. Rapi e, o oe lava o le alo o le atua. O oe o le tupu o Israelu. Ua tali atu Yesu, e te waaia mea sili i nei mea. Manatu au tua le launga, o le alo o le atua. Sons of God. A whaamatala le tūlanga o tina, e maasani lava ona whaapea. O le tina, o le whautua le lei, o le pae ma le auli. E au lana ina e lau. O upu foia le whaata oto, o le tina mi o le lei, e sili lona tau i pēnina. O le au le ina i lau, ma le sili lona tau i pēnina. E ese mai le natura whaatina. Pe ato e whaamanino so o manatu. E ese lava le tina i lona natura whaatina. Na whai ai o ia e le atua. Ese le au o lana ina i lau, ma lona tau e sili i pēnina. O le mea le na e tau o le tina, ma lona tūlanga whaatina, e sili atu ai o ia, i lona lava natura whaatina. O le alo o le atua, o le tali le ana tanielu ia Yesu. O le tali e ilo ai le tu tangata, ma le tu atua o Yesu. O le natura tangata, ma le natura e sili atu i le tangata. O le alo e au lo na ngafa i le atua. E alo toi atua. O le aunga atoa le a Ioane, i lana moni mau ia Yesu Keriso. O Yesu, o le alo, o le tupu, o le atua foi. O fai upu ia ua fai mamatua. O le taui o le tangata na te whaasiri le tūlanga o le atua i lona lotu, ma lona ola. I le fiatama mafa o Natanielu, ma lana fesilu i le fai upu o lo i le fase fulu ma leono. E mawhai ea o na tupu o se mea le lei mai Nasareta. Nai ulava ina fai mai, o oe lava o le alo o le atua, o le tupu o Israelu. O le lava e fina watu Filipo, ia Natanielu, o Yesu, o le atali o Iosefa le Nasareta. O i tātou te ilo ai le tūlanga whaletangata, peisia i e ngata lava i le whaletangata. Peitai, o le Israelu moni, e wha maoni le lafia ngainga ma le atua. Lea na mafuai o na tupu rana fasili. E mawhai ea o na tupu o se mele lei mai Nasareta. O le loto e wha maoni i le atua. Matua musu a e tu i lalo le atua. E musu e tau valea le atua. E musu e wha atasina le atua. Ua le manatu i le Nasareta o le nuo Iosefa. Ai manatu i le e ana le Nasareta. Ma le na whaia Iosefa. Ua le manatu fo ia Iosefa. Ai pine alo na loto ia Yesu. E le manao fo i e whaangata Yesu i Nasareta. Ai manao e tata ia Yesu. E lona sili ese wha le atua. Le mea lea na whetala ia Yesu. Ina ua umala na fesili. Mai le whai upo e whaasfulu ono. Whai mai Yesu. Whaauta. O le isala e lumoni. E le aiso na pepelu. Ai to e fesili fo i Natanielu. E whape fea ona e iloa le nā mea. Na o iloa oe a e le i wala au watu Filipo. E uma le leile tusi a Ioane, o whaalau iloa Yesu o le atua.
O Yesu, o le atua na liu tino tangata. E se lau pasene lona i tū tangata. Se lau pasene lona i tū atua. Na o ti whātangata, aina toi soifua manu malo, mailo ai, o ia o le atua soifua. O le lalolangi le nā tanielu. Lea na mafuai la natali, rapie, o oi lava o le alo o le atua, o le tupo Israelu. O le rapie, o le aoao, po o le whaiaonga. O le alo, o le itu tangata o Yesu. O le atua, o le itu atua o Yesu. O le tupu, o le Mesia na valo ia. Le tioa Yesu malana whetalainga. O loo whai uai le matua o le nei aso. E te waaia mea sili sili i nei mea. O le tauile na lea ua tō mo nā tanielu. A o a mea sili sili. O mea sili sili, o le manu malo le atua, e ala i a keriso. O ai la Yesu, a o ai fo i la nā tanielu. A whai o le atua o le manu malo, o Yesu ia. O le atua o le manu malo. A whai o mea sili sili, o mea manu malo, o lona winga, o Natanielu, o le Israelu moni, ua manu malo whaatasi makeriso. Le winga lea o le tina e au lana ina i lau. To e sili lona tau i penina. Le mafutanga i le ne aso. O le tau longolongo lea a le tala le lei. Ile avea ai o i tātou, matina i le ngā luenga le atua. Ele ngata o oe o le tina, a o le tina e au, ma le tina e sili. Po o le tina, e manu malo whaatasi makeriso. O lo tātou tūlanga whaatina, ele na o le tau o tātou o tina. Ai ai lo tātou tofi e sili atu i o tātou nā tura whaatina. Whai mai fo i o tātou o whautua, o le pae ma le auli. A o le mea le nā e lo ai le tina moni, e le aiso na pepelo pe o nā tanielu. E loa la tātou whautua, e loa le au o lo tātou ina i lau, e loa o tātou e sili i penina, e loa o tātou o pae ma auli, e loa o tātou o whiangainga, ina ua whaasiri sili le atua, i mea uma tātou te whaia. Ina ua whaamau e pue le atua i tātou ngā ruenga uma. Ina ua vi ia le atua i au mea, ma au mea e whai. Ina ua manatu i fo lava le tina, i lona loto, o ia o au auna le au ngā, i luma o le atua. Whetalai Yesu ia Natanielu, e te waaia mea sili sili, i mea nei. O Natanielu nā, malona manu malo. E pei o Yesu Keriso, malona manu malo. Le mafutanga tina, ele, e le mawhai o na manu malo, le e kāle sia, ele whewai vai ai, ma le tusi lima. E le mawhai o na manu malo, le matanga luenga, ma le pūlenga, pe a tau i tātou o tina, ai le ai se me sili atu i o tātou tina. E le mawhai o na manu malo, le mafutanga a tina, pe a whaasili lava lo tātou manato whaatina, ai whaatua nai le awa o mai o le atua i o tātou loto ma finangalo. E le mawhai o na manu malo le atua, pe a levi ia le atua i lo tina, mau ngā luenga whaatina. E le sau whaatangata le manu malo. E te waaia i le nu manai i lau whanau, ma lou ainga. Lau e ka le sia, o to tono o lau ngā luenga. I so se mea o lo so i fua, ma si o nei o la vai vai.
E te waaia mea silisili I mea nei. E te au I mea silisili. E te au I mea manu malo. Le ala le nā e ta wai I tātou o tina. E au le ina I lau. E sili atu I pēnina. E le o le taimi nei. Ai whaali lava le atua. I lo so I fua whatina. Le silisili le nā o ke riso na maaia e tina e le tunga mau ua wano. O le manu malo le atua. Ua manu malo whatasei le tangata whatuatua. E ala ia Yesu ke riso. E o I le whawawau. Ia tu mau I le atua poto le vi inga. So I fua ma ia manuia. Ona o le suafa o Yesu. Amen. O le launga I le suafa malu o le atua al tamā. Le alo ma le angangasa. Amene. O le amaua le matua o le launga mai le tusi sa whaitauina mai le whenga inga tuai. Teu terenomia mata au pue ono. Ai ua o fia whao ngā ina le fwai upu e sfulma le lua. E whai ma matua. Mai o te toe whaitauina. Ia oe. Ne ingalo ia te oe le alii. Na ia au mai a oe mai le nuo ai kupito. O le mea sa anofo polongai. O le manatu au tua mawhauwhaunga mo le tātou Mafutaga I le nei tae au e whaapea. Ne ingalo lo watua. Ne ingalo lo watua. Do not forget the Lord your God. O le tala I leo ese mai o le nuo le atua mai ai kupito. O se tala ua laulau vivilu ai le au kerisiano. O le tala sa tātou whaitauina nei. Sa toi whaamanatu ai ia Israelu. Ai mai se fo I tātou. Ina ia aua ne ingalo le atua. I le taimi o le whainga malanga Israelu. Ai mai se fo I tātou. Sa tele mea na tutupu ai. O mea le lei. O mea leanga. O mea fia. O mea whaanoa noa. Ma le tele o le maumea. Ai o lea ua whaamanatu mai le tala lei a te I tātou. Ia aua lava ne ingalo le atua. A tātou toe tutu nei ma te paitua, toe oni nā iaso tātou au lia le whai ungo le nei tausanga. E maofa le loto I le alofa tau muli o le atua ia te I tātou. Tele ngā luenga o mawhai o na whaatino le nei tausanga o le ātali mawai atu. Ma alo whaafetai, vi ia le atua. Tele foi ngā luenga maona lu I tau, o le a fotua I mai, I le nā tausanga fōu, ai ia manatua, aua lava ne ingalo le atua. O le whainga malanga Israelu, o le malanga mai le nofo polonga I le mea tafe ai le susu ma le meli. A o le whainga malanga a tātou, o le malanga mai le lua o lua tolu, I le lua o lua whaa. Na o le suinga maalie lava o whainu mera, ai o le ke nū lava e tasi. Fia wha mawhaina nai upu e lua, ia oe ma le aua. E pei o se whaatonunga watu ina mai. A whai na ngalo ia te oe maa u le atua I le tātou whainga malanga o le ātau atu o le nei tausanga, lea ua toe whangu mai. Ia oe, aua ne ingalo le atua I le lua o lua whaa. Iau ngā luenga whai, iau whai unga whai, iau whai ngā whilwhilinga, ma mea e te mawhau iai. Ele ai ma se isi o tātou e mawhai o na alo ese, mai le whetalainga tu sao le nei. O tai, ai mai se le au whai ngā luenga, ma tina o le tātou Mafutaga al mata ngā luenga. O tātou ua whaalangi o le pae ma le auli. O le ola ma le tele o whaalanginga. O ha uma mea tātou te whaia, ta tonu o ainga, whale whai ngā luenga, ma ta tonu o le ekalesia. Ia atangia mai ai lo whaalanginga lea. Ma ia ali mai ai le atua, I lau ngā luenga o lo whai. Ia o ngā ta tonu le mu ai le atua I lo whina ngalo. Ma tātou whaamalolosi, I lo tātou walauina.
o le a wha uma launga. Foi mai le fuai upo e sful mal wha. Au atau te muli muli atu i atua ese. Ma na ia i o le fuai tau. O le upu lava lea o le aua. Le whai ngā malanga o le au matu. Oka se tele ma le ano anoa i o atua ese i lunga le ala. O isi e whai fōlinga. A o isi fō i ele aini fōlinga. O isi e wha malosi a te oe maa. A o isi e wha vai vai a te oe maa. O isi sa nā o le whai tio. Ai o isi sa nofo ma mata mai. Ai wha awhetai i le atua. Toi titi tau nu atu le whai ungo le nei tau sanga. Ai ai fo i atua ese o lai wha tali mai le lua o lua wha. O le wha tanunga le atua i lona nu. To be the people of courage. O upu au tua le atua i lona nuu, ma so se tangata soifua i aso nei. Ia wha malolosi o tou. Tātou wha malolosi e alo wha atasi le sao le tātou Mafutaga tina, o le Matagaluega Laumua o Aotearoa. Ai le o le alo isi, ai mata isi. Tātou alo wha atasi, alo anga i luma, ai aua le alo anga i tua. O tātou, o ave fe aua le atua. Tātou loto tele, ma wha atua i le atua. Aua ne ia vea i tātou, ma wha vai le ngā luenga le atua. O le Mafutaga tina, e tua ma i ai le ekalesia. E tua ma i ai le au lotu, le whai fe au ma lona whale tua. Ai ai ni atua ese o tau ma whai e wha ala vela veina lau whainga malanga, i le tau sanga whaulua o lua wha. Whai i ai le tala Iesu na whai i a Satani. I nā sau ia oi i o tua. Ia manu ia tele le tausanga fōu lua o lua whā, ma ia aua ne ingalo le atua. O na o Iesu, amene. Tātou pese atu le atua i lona viinga se lau valus fulmalua, ma au i nai le tātou fōai. Se lau valus fulmalua le pese.
Hao le I whai wina le tāpua inga e muli atu la o whaafatai lo au waa mo le soaswani mai le nei tahe hao le tātou tāpua inga o le tatalo mo le foai ma le tatalo whaamanuia. Le atualo mātou tamā o nisi nei o taulanga wa lātou o foina a wā lava le atina eina o lau whiau ma lau ngā luenga. Mātou tatalo I lau a fio I e lofa talia mai whaapaia ma whaamanuia whaatasi mau mātou tangata. A wā lava lau whiau ma lau ngā luenga. Tū mau mai e o mātou lunga o manei, le manuia ma le file mua lau a fio le atualo mātou tamā, le alofa sisi li ese o Yesu Keriso, le mafutaga e le motusia ma lou lava agaga paia, nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Ia le loto fo, le loto lava.